Phalamennde i khou shuma vhukuma u khunyeledza mulayotibe wa nga ha khetho uri u phase phanḓa khetho guṱe dza uno ṅwaha. Khou humbela kha masipala wa vhorine uri masipala kha uri dzhiele nṱha na riṋe sa vhadzulapo vhene ri a voutha ro rali. Vhadzulapo vha Tshikuwi, Tshirolwe, ha Mabrimisa na Dzanani vho vala bada vhukati ha Thohoyandou na Musina. We go out there to do well in every game. We don't leave it to chance and wait for the second leg. Banyana Banyana i ḓo tea u fhenya Tanzania kha mitambo yoṱhe uri i kone u pfukela kha luṱa lu tevhelaho. Nda ndi madekwana ndi ne tshanduko ligege. Ri khou ṱanganedza kha mafhungo a Tshivenḓa fhano kha SABC 2. Nda dovha hafhu nda livhuwa u swelelwa nga vhone henefho hayani nga ri vhe roṱhe. Phalamennde i khou shuma nga u ṱavhanya u vhona uri mulayotibe une wa kwama zwa dzikhetho u khou phasa phanḓa ha khetho guṱe dza uno ṅwaha. Uyo mulayotibe ndi une wa ḓo langa mbonalo ya bambiri ya u khetha uri vhonkhetheni vho ḓiimisaho nga vhoṱhe vha dzheniswa nga nḓila-ḓe kha bambiri yeneyo ya khetho. Komiti ya Phalamenndeni ya muhasho wa zwa muno i kati na u khunyeledza mushumo uyo. Komiti ya zwa muno i khou khunyeledza u dzudzanya tshanduko ya mulayotibe wa zwa khetho. Mulayo uyu wo dzinginywaho u ḓo sia hu na mabambiri mararu a u khethela khao. Bambiri ḽa u thoma ḽa u khethela khaḽo ndi ḽa buthano ḽa lushaka, ḽa vhuvhili ndi ḽa dzingu ḽa vhonkhetheni vho ḓiimisaho nga vhoṱhe, ngeno ḽa vhuraru ḽi ḽa vunḓu. Zwa zwino mulayo uyu wo dzinginywaho u tea u bvisela khagala hune vhathu vha ḓo khetha vhe hone. Vhathu vha nga khetha vhe huṅwe na huṅwe kha bambiri ḽa buthano ḽa lushaka, fhedzi vha tea u thoma vha wana thendelo kha muofisiri muhulwane wa zwa khetho arali vha tshi khou khetha nga nnḓa ha vunḓu na tshiṱiriki he vha ḓiṅwalisela u khetha hone. A person who votes in the election of the National Assembly outside the province in which they are registered, they will still get the compensatory ballot and not the regional ballot. This is what we just clarify. Ha vhuya ḓivhadzwa datumu ya u khetha, zwi amba uri maitele a u ḓiṅwalisela u khetha a ḓo vha o guma. Fhedzi zwa u ḓiṅwalisela u khetha lwa tshipentshele zwone zwi ḓo bvela phanḓa u swika nga ḓuvha ḽa u rangela ḓuvha ḽa khetho. The concern by Honourable Bogale about the need for ensuring that the public are aware of not just the content of the provision of 24A, but when it is that they can apply and how that process needs to be pursued and the ease with which the Commission will provide for that process to be exercised. That communication and outreach activity will be pursued by the Commission as soon as those dates are available. Fhedzi kha bambiri ḽa u khethela ḽa dzingu, ndi vhathu vhane vha vha kha madzingu eneo vhane vha ḓo tendelwa u voutha. A regional election to the National Assembly must be contested only by persons who are ordinarily resident in that region. To do otherwise would be allowing people to influence the outcome of an election in a geographic area in which they are not ordinarily resident. Zwo ralo, komiti ya zwa muno phalamenndeni i ḓo thetshelesa makumedzo u bva kha ofisi ya mueletshedzi muhulwane wa zwa mulayo wa muvhuso nga Ḽavhuṋa, phanḓa musi i tshi khunyeledza zwa u dzudzanya mulayo uyu nga Ḽavhuṱanu. Phresidennde Vho Cyril Ramaphosa vha ri ḽihoro ḽivhusi a ḽi khou dzinginywa nga tshithu nahone vhanzhi vha ḓo pfa vhuṱungu vhuhulu musi ḽi tshi ḓo bvela phanḓa na u wana gundo kha vundu ḽa KwaZulu-Natal. Vho Ramaphosa vha ri mavhi na u ṱula ḽihoro ḽa ANC ḽi nga si dzhielwe ndango ya vundu ḽa KwaZulu-Natal. Vho Ramaphosa vho vha vha tshi khou amba izwi na miraḓo khathihi na vhatikedzi vha ḽihoro ḽa ANC fhaḽa eThekwini. Iyabonakala ukuthi ANC ngempela Mbame ya uri ndi ḽifhio ḽihoro ḽine ḽa ḓo dzhia ndango ya vunḓu nga u vha na tshivhalo tshihulwanesa tsha vhakhethi kha shango yo fhiritshela. Phresidennde Vho Cyril Ramaphosa vha ri ḽa ḓa afha ḽi a kovhela. Ḽihoro ḽa ANC ḽi nga si dzhielwe ndango vunḓuni ḽa KwaZulu-Natal nga Phresidennde wa kale Vho Jacob Zuma na ḽihoro ḽavho ḽa Umkhonto we Sizwe. Dzinguni iḽi ḽine ḽihoro ḽivhusi ḽa ANC ḽa vha na vhatevheli vhanzhisesa zwa zwino vha fhasi ha mutsiko muhulu hune vha nga si kone u peta zwanḓa vha lavhelesa ḽihoro ḽa MK ḽi tshi khou fhungudza thikhedzo yavho. Angizange ngicabange ukuthi kuzoba nabantu abaningi kangaka. Nigcwele ngendlela emangalisayo futhi ezawuthusa nabanye abangahambi nathi. Wonke umuntu omnyama kajoyine uMkhonto weSizwe, nonenye iphatha kajoyine la. Ngoba uMkhonto weSizwe uyinamhlanje, uyikusasa naphakade la eAfrika. President wa kale wa ḽihoro ḽa ANC khathihi na ḽino vho tou fombe vho sedza kha u wana gundo hune vha khou rambalala naḽo ḽoṱhe ḽa Afrika Tshipembe u galasha vhakhethi. Sithi i-African National Congress izoba iphethe khona la e-KZN, izawuphatha futhi nationally nakuwo wonke ama-province nase-Western Cape. Sithi nale DA ephethe i-Western Cape basop ngoba sesendleleni. Vha ḽihoro ḽa ANC vha khou ḓo bva fulo ḽa u galasha vhakhethi u mona na vunḓu musi vha tshi khou lugela u rwela ṱari khuvhangano ya u ḓivhadza zwipikwa zwa ḽihoro fhaḽa stadium tsha Moses Mabhida. Khothe khulwane ya Gauteng fhaḽa Pretoria i khou lavhelelwa u ḓo ṋekedza khaṱhulo matshelo kha fhungo ḽe vha ḽihoro ḽa DA vha itela khaedu phoḽisi ya ḽihoro ḽa ANC ya u thola miraḓo ya ḽihoro ḽa ANC muvhusoni na kha khamphani dza muvhuso. Nga ṅwedzi wa Phando mahoḽa vha DA vho livha khothe he vha gwa uri zwa u tholiwa ha vhorapolotiki vha ANC muvhusoni zwi dzhiwe sa zwi siho mulayoni. Vha DA vho sumbedza uri phoḽisi iyo ndi yone ine ya khou sia hu na u wa ha mabindu a muvhuso na muvhusoni zwithu sa tshimbili zwavhuḓi. Khaṱhulo ya matshelo i khou tevhela gundo ḽa vha DA kha u wana mutevhe wa afho he phoḽisi iyo ya u tholana nga vhorapolotiki kha ḽihoro ḽa ANC ya shumisiwa. Mulangavundu wa Gauteng Vho Panyaza Lesufi vho imelela pulane dzo fhambananaho dza u fhelisa vhutshinyi khathihi na ṱhahelelo ya mishumo vunḓuni. Vho Lesufi vho ṋekedza tshipitshi tshavho tsha vhuvhili tsha u vula phalamennde ya vundu Madekwe he vha bvisela khagala pulane dza vundu dza uno ṅwaha. Afho vho sumbedzisa u dzhielesa nṱha vhutshinyi uri vhu tsele fhasi. Ramafhungo wa ino khasho ndi Vhutshilo Muhasho o ri farela manzhi. Vundu ḽa Gauteng ḽone vundu ḽine vhutshinyi ha vha nṱha vhukuma khalo. Kha mbalombalo dzo bvaho hu si kale, vhutshinyi hu ḓi sumbedza u gonyela nṱha vhu tshi ya. Naho vundu ḽo kona u fhungudza vhutshinyi vhukati ha maṋa u shumaho mahoḽa zwi ḓa kha u fhungudzwa ha vhutshinyi, fhedzi thaidzo iyi i kha ḓi vha thaidzo khulwane vhukuma. Izwi zwo ita uri vhadzulapo vha vundu vha vhe na tshililo tsha u fhungudziwa vhutshinyi uri vha kone u tshila ḽo lala. Mulangavundu wa Gauteng Vho Panyaza Lesufi a vho ngo dzhiela tshililo itsho fhasi he vha zwi ita mafhungo. Tshipitshi tshavho tsha mahoḽa tsho ḓivha tsho hwala pfulufhedziso dze vha ri u ya nga havho vho kona u dzi swikelela. We gave a full account of the commitments that we made last year. From the establishment of law enforcement agencies, we demonstrated and invited them to be in the house. The acquisition of helicopters to fight crime, we demonstrated by displaying them there. The e-panic button, we indicated from the 1st of April, everyone can download and then be protected in our province. So we're quite excited that on that score, we kept our promise. Zwi tevhela tshipitshi tshavho tsha mulovha, vhone vha ri naho zwo ralo, mushumo vha livhaho u tshe munzhi. Vha ri vha ḓo shuma u swikela vhadzulapo vha tshi imisa zwa zwiṱereke. We need to make an impact so that people can remove those stones and people can feel safe even at night. It's a long journey, but it's doable. We have started it. We are in the middle of it, so we're not going to abandon it. We just have to accelerate and ensure everyone feels safe. Vho Lesufi vha ri tshi vha sedzesa khatsho ndi u fhungudza vhutshinyi vunḓuni ḽino ḽa Gauteng. Crime is a priority number one, and I'm glad that we've prioritized it, not only by talking, we've invested almost 3 billion in a year on it. So we're moving, and we'll continue to do that. A zwo ngo fhelela kha u amba fhedzi. Vho Lesufi vho kumedza masheleni a sina vhukono kha tshumelo ya tshipholisa. Sa nḓila yo lwa na vhutshinyi ho andaho kha ḽino vunḓu ḽa Gauteng, mulangavunḓu Vho Lesufi vha ri vho ṋekedza moḓoro dza 214 kha zwiṱitshi zwa u mona na ḽino vunḓu ḽa Gauteng zwa mapholisa. Izwi sa nḓila ya u thivhela ṱhahelelo ya dzigoloi musi mapholisa vha tshi ita mushumo wavho. Vho Lesufi vha ri vha pfa uri tshipitshi tshavho tsha mulovha tsho kwama vhadzulapo vhoṱhe vha ḽino vunḓu ḽa Gauteng u bva kha vhashai u ya kha vhapfumi. Vhutshilo Muhashwa, SABC News, Johannesburg. Vhadzulapo vha fhaḽa Tshikuwi, Tshirolwe, Luvhalani ha Mabiremisa khathihi na Dzanani vunḓuni ḽa Limpopo vho vala bada ya R523 vhukati ha Musina na Ṱhohoyanḓou. Vhadzulapo avho vha khou vhilaela nga u sa ṋetshedzwa tshumelo u fana na maḓi, dzinnḓu, mutakalo na dzibada. Zwikolo na mabindu zwo ita na u thithisea. Vhadzulapo vha ri a vhathu vhona na shotha na ḽithihi ḽa maḓi lwa miṅwaha vha ka maḓi afha mulamboni uyu. Maḓi aneo vha a kovhekana na zwifuwo zwavho. Vhadzulapo vha ri tshee vha tivha khulo na ṋamusi a vha na muphalali. Ri na kiḽiniki. Kiḽiniki ya vho riṋe ku sumbedza uri manese vhaṅwe vho ya pensheni, vhaṅwe vho lovha, mara a khou tholiwa manese lune vhadzulapo vha fhano kiḽiniki ya vho riṋe ri tou ri i operate u bva nga matsheloni nga 8 u swika nga 12, wa ya after 12 zwi amba uri a tsha wana thuso. Ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine vhadzulapo vha vho riṋe vha khou lilesa ngazwo. Zwino nṋe ra ri khou humbela kha masipala wa vho riṋe uri masipala kha u ri dzhiele nṱha na riṋe sa vhadzulapo vhene ri a voutha ro rali. Vhaṅwe vha ri vha renga maḓi vha sa ḓivhi na vhubvo hao. A ri na tshifhaṱo, a ri na dzi toilet, a ri na maḓi. Ri renga maḓi kha dzigoloi dzine a ri ḓivhi zwori dzi khou bva gai, dzo aka gai, vhaṅwe vhavho vha khou ka milamboni. Dzibada na u sa vha hone ha dzinnḓu ndi dziṅwe dza dzikhaedu. Na dzi RDP fhano Tshikuwi a huna, hu tou vha na RDP dza kale dzine a dzi na dzi toilet nga ngomu, a dzi flash. Ro tou fhiwa ma RDP ene ndi haḽa a mushovho wa kale. Zwino nṋe ri khou humbela vho dzi RDP hedzi dzi khou bvelelaho zwino na dzi toilet. Ndi phusha girivha ndi tshi tovhela maḓi kule kule. Maḓi vhaṅwe ri zwi tou renga kha dzigoloi ene a ri fariwi zwavhuḓi na khathihi. Vha masipala wa tshiṱiriki tsha Vhembe vha ri mukonṱiraka wa u lugisa magwedzho vhuponi uho o tshinyadziwaho o no ḓi tholwa. Vhadzulapo vha ḓo isa ḽiṅwalo ḽa mbilaelo ha masipala matshelo. Lutendo Bobodi, SABC News, Tshikuwi. Vhadzulapo vha Tshikuwi, Tshirolwe ha Mabiremisa na Dzanani vho vala bada ya R523 vhukati ha Musina na Ṱhohoyanḓou vha tshi khou gwa u wana tshumelo. Vhupfiwa vhu tevhelaho ndi ya vhaṱaleli a si ya SABC. Nda sanga misi vho ṱangana mafheloni King o dzhia u bva nga fha mafhelo kana fanani. Nṋe ndi vhona uri vhadzulapo vho no tou ḓowela u gwalaba vha tshi vala dzibada, mara a vha si mafhungo avhuḓi ngori vha vho thivha vhuendi vhunzhi vhune vhu khou isa tshumelo vhathuni. A si magwalabele one, mara vhathu vho no tou ḓowela uri vha gwalaba vha tshi vala na dzibada, ende bada a i ngo khakha tshithu. Nṋe u ya nga ha nṋe ndi vhona hu si na tsho khakheaho kha u thivha bada kana u vala bada. Tsho khakheaho ndi ha musi arali vha tshi khou fhisa kana u gwa. Zwino arali vha tshi khou tou thivhela mimoḓoro ri songo fhira, ndi vhona hu si na zwo khakheaho ngauri muvhuso washu u pfha nga zwenezwo. Ra sa gwalaba a huna zwine wa ita. Ndo livhuwa. Nṋe ndi vhona zwa u gwalaba vhathu vha tshi vala dzibada ndi sa imi nazwo na luthihi, ngauri heyo bada vha vhuya vha i vala mushumo wa muṅwe muthu u vha wo ima, ngeno vhana vha sa khou ya tshikoloni ngori bada yo valiwa. Siko vhona ungari vhahulwane vha shango kha vha nange vhathu henefho vha ise zwilo ho teaho uri fhungo ḽi tanduleye. Ndi a kona u pfesesa uri vhadzulapo ndi ngani vha tshi tanga nḓila yeneyo, ngori muvhuso washu u pfha nga murahu musi vhadzulapo vho thoma vha ṱereka. Tshumelo ya maḓi kana u ṱhogea maḓi ndi zwa ndeme nga maanḓa kha vhathu uri vhathu vha tea u vha na maḓi, ngori vhutshilo ḓo ḓuvha na ḓuvha vhu khou vha vhu khou nyaga maḓi. Vha songo ṱutshela kule, ri a vhuya zwenezwino. Ri dovha hafhu vha ṱanganedza kha mafhungo a Tshivenḓa fhano kha SABC 2 nga ri bvele phanḓa. Vhadzulapo vha vhupo ha Makatu nnḓa ha ḓorobo ya Louis-Trichardt vunduni ḽa Limpopo a vha athu ṋetshedzwa murahu mavu avho kana mbadelo ya masheleni a mbilo. Vhadzulapo avha vho shakulusiwa mavuni avho miṅwahani ya murahu ya vho 2000. Vhadzulapo avha vha wela kha vhathu vhane vha vha tshivhalo tsha 300,000 vhane vhone vha tshe vho lindela mbilo dzavho dzi tshi khunyeledziwa vunduni ḽa Limpopo. Mavu aya ononaho ane a khou itelwa mbilo ya mavu nga vhadzulapo vha ha Makatu a kha tshipiḓa tshi paḓaho hekithara dza 8,000. Mushumo wa uri mbilo iyi i swike magumoni u khou ongolowa nga murahu ha musi vho thoma u ita mbilo nga ṅwaha wa 2005. Ri khou vhona vha Land Commission vha tshi khou shuma, fhedzi vha khou shuma kushumele kone ku khou tshimbila nga u ongolowa. Ku khou tshimbila nga u ongolowa nga nḓila heyi vha tshi sedza miṅwaha heyi yo no vha minzhi. Target ya vho riṋe vho zwe ra vha ro lavhelela zwone ndi zwa uri hoyu ṅwaha wa muvhalelano wa mugaganyagwama hoyu u tshi fhela kha ri vhe vho ro no wana dzibulasi dzo no vhaho nga tshivhalo. Vhadzulapo vha Makatu vha khou pomoka vha khomishini ya zwa mbilo ya mavu vunduni ḽa Limpopo uri a vha shume u lingana zwi tshi ḓa kha tshumelo ya mbilo ya mavu. Nga murahu musi vhoramafhungo vha SABC vho dalela avho vhane vha khou ita mbilo ya mavu, ho no vha na nyambedzano dza tshivhalo na vha khomishini ya mbilo ya mavu na vhorabulasi vhane vha khou shumisa mavu ane a khou itwa mbilo khao. Mavu aya khao ho ṱavhiwa miri ya mimango, maafukhada, dzithevhu khathihi na miri ya mipaini. Ri khou vha na muṱangano une wa khou vha hone nga dzi 1 wa Thomas and Swanepoel, vho sumbedza uri vha willing to sell, vha khou nyaga u rengisa bulasi. Zwa zwino ri khou tou ḓivha uri bulasi ndi ifhio na dzi commodity ndi dzifhio. Mushumo wa u khunyeledza mbilo idzi wo ongolowiswa nga tsheo ya khothe ya ndayotewa nga ṅwaha wa 2016. Dzi ofa dzo no nga hedzi a dzi thomi, ro no vhuya ra vha na dzi ofa dza murahu hangei, mara Land Commission isi acte khadzo. And ri khou amba zwa kale, ri khou amba nga vho Stephen Lamba vho vhuya vha ḓisa marifhi uri vha willing, vha khou nyaga u rengisa. Zwi tshee zwo ralo, muvhuso uri mbekanyamushumo dza mbilo dza mavu u mona na shango dzo salelesa murahu. Muimeleli wa Afrika Tshipembe ngei Netherlands, Advocate Vho Vusimuzi Madonsela, vha ri u lenga ha u ladzwa ha ndango ya Palestina nga shango ḽa Israele zwo sia hu na khakhathi dzi sa fheli vhukati ha mashango aya mavhili. Afrika Tshipembe na maṅwe mashango vho ṋekedza makumedzwa avho kha muṱangano wa UN nga ha u dzhia ndango ha Israele fhaḽa Palestina. The situation of the occupied Palestinian population has worsened exponentially, with the reality of apartheid becoming so obviously explicit as to now being recognized not only by South African and Palestinian victims of apartheid themselves, but by the broader international community, including both Israeli and international human rights organizations. Moreover, it is clear that Israel's illegal occupation is also being administered in breach of the prohibition of the crime of apartheid. Zwa zwino ri vha ḓisela mafhungo a zwa ikonomi hune randa ya vhonala yo dzika musi i tshi vhambedzwa na maṅwe masheleni mahulwane a ḽifhasi. Dollar ndi 18.88, bondo 23.91, euro 20.46, pula ya Botswana 1.31. JSE mikovhe fhala JSE i fhasi. Mikovhe kha zwibveledzwa musuku ndi $2,028, platinum ndi $908, oil songo kunakiswaho ndi $83.31. Vhathu vha no hovhelela milioni dza malo a vho ngo tholiwa kha kotara ya vhuna ya ṅwaha wo fhelaho. Izwo ralo naho khalaṅwaha iyo yo vha i na mishumo minzhi ya tshifhinganyana. Vhunzhi ha vhaḓivhi vha ikonomi vha ri vha khou lavhelela u vhona u fhungudzea ha tshivhalo tsha vha sa shumiho kha tshino tshifhinga. Normally there's a bit of a pickup because of the tourism and holidays and so forth. So the fact that unemployment is increased by 0.2%, that's depressing. But you know, to be honest with you, we actually feel to be much worse, given the levels of the chaos, the crisis we're experiencing in Transnet. And we feel it's going to get worse in the next quarter because the mining industry is giving out retrenchment notices, because mining industry just simply can't export its mineral exports if you can't get them onto the trains, if you can't get them through the ports at Transnet. So that's quite worrying. We are actually fearful about what might happen to the manufacturing sector too, if you don't begin to turn things around at Transit. Kha zwa mitambo vha dzangano ḽa bola ya milenzhe fhano kha ḽa Afrika Tshipembe khathihi na mugudisi Vho Desiree Ellis vha ri a zwi nga ḓo leluwa uri thimu dza ḽino dzhango ḽa Afrika dzi swikelele kha mitambo ya dzi Olimpiki. Thimu dza 16 dzi ḓo ṱaṱisana kha khethekanyo ya zwigwada zwa u bvisana hune khadzo thimu mbili dza ḓo vha dzone dzine dza ḓo imela dzhango ḽa Afrika nga vhuya na ṅwaha. Banyana Banyana i ḓo tea u fhenya Tanzania kha mitambo yoṱhe uri i kone u pfukela kha luṱa lu tevhelaho. Nndwa ya Banyana Banyana ya u lwela u swikela mitambo ya dzi Olimpiki a i nga ḓo fhela musi ho tambiwa nṱha mbili vhukati ha Tanzania na Lino. Banyana i ḓo tea u kunda kha nṱha dzoṱhe nahone ya lindela mufhenyi vhukati ha Nigeria na Cameroon. Kha tshiṅwe tshigwada Ghana i ḓo ombana na Zambia, ngeno kha mashango ane a bva devhula ha Afrika hu tshi ḓo ombana Tunisia na Morocco. Zwo ralo luṅwe luṱa lwa mitambo lu ḓo tambiwa nga ṅwedzi wa Lambamai. We are focusing on the Olympics. a very important competition, and also very, very tough through the African continent. And there are only 16 teams and only 2. So I want to wish Tertiary Arrows the very best. Banyana Banyana a i nga ḓo dzhiela fhasi thimu ya lushaka ya Tanzania. Twiga Stars ndi yone ye ya mangadza thimu ya lushaka ine ya vha na tshipimbi Botswana he ya fhedzisela u swika kha luno luṱa lwa muṱaṱisano. They beat Togo, was at the last WAFCON, and that's no mean feat. They also beat Botswana recently to qualify for this stage, and we all know how good Botswana is and what happened back then, so we're not taking anything for granted. Thimu ya lushaka Banyana i ḓo tea u lwa nga nḓila dzoṱhe uri i wane gundo nga Ḽavhuṱanu nga masiari fhaḽa Dar es Salaam. Whenever we play, we always go out for result. That's the most important thing. We don't leave nothing to chance, but we also have to be aware of their qualities and what they have to offer. Banyana i khou lwela u khwinisa kha rekodo dzayo musi i tshi ḓo tamba mutambo wa liga ḽa u thoma. We go out there to do well in every game. We don't leave it to chance and wait for the second leg, because if we're going there deciding how we're going to play or we not don't want to win the game, we will find ourselves on the back foot before we know it and we can't get out of it. Liga ḽa vhuvhili ḽi ḓo tambelwa fhaḽa tshitediamu tsha Mbombela nga Ḽavhuvhili nga madekwana vunḓuni ḽa Mpumalanga. Mafhungo a ṋamusi o guma hanefha. Jennifer Matsila u a tevhela na mutsho afha madekwana avhuḓi. Ndaa. La kovhela vhashu kha ri mutsho washu zwo ri wane uri fara zwifhio ri khou ri lavhelesa ri khou vhona zwo ri ngeno vhukati ha shango ḽashu khou ḓi vhonala mvula dzi ḓo vha dzi khou pfela fhedzi a si mvula dzo ḓi ṋea maanḓa hune ra khou ri lavhelesa dzenedzo mvula dzi khou ḓi vhona dzi ḓo ḓi vha dzi khou bvela phanḓa hune ra khou ri lavhelesa ngeno kha vundu ḽashu ḽa KwaZulu-Natal ri khou vhona zwo ri dziḽa mvula dzi ḓo swika kha 60% ra vhona u tshi ḓo vha u tshi khou rothola fhethu ho fhambananaho hune vha khou tsivhudzwa zwa uri hu ḓo ḓi vha hu na khuli na u wa mahaḓa fhethu ho fhambananaho hune ra khou ri lavhelesa nga maanḓa ngeno kha phenda ya shango yashu ngeno ri lavhelesa ngeno vhukati ha shango ḽashu ro lavhelesa kha vundu ḽashu ḽa Gauteng na hu na pfela mvula dzenedzo hu khou vhona si mvula dzi dzo ṋea maanḓa na musi ri khou lavhelesa kha vundu ḽa Limpopo zwo tamba fhedzi uri dzedzo mvula dzo ḓivha dzi tshi khou bvela phanḓa nga ralo zwo to sia kha vundu ḽashu ḽa Gauteng hone temperatures dzo ḓivha dzi nṱha fhethu ho fhambananaho na mvula dzedzo dzi tshi khou una hu khou vhona ḓo ḓivha hu tshi khou fhisa pressure ya 32 degrees ndi zwone zwiḽa zwine vha ḓo ḓi vhona naho mvula dzi tshi khou una vha ḓi zwi pfa zwa uri hai fhethu hafho hu khou fhisa. Ri khou ṱuwa afho ri lavhelesa vunḓuni ḽa Limpopo hone ri khou vhona zwa uri nahone ndi mutsho une wa vhona uri tshingo na makole fhedzi temperature dzi nṱha Thohoyandou 33 degrees Palagiani 34 degrees ro ambisa uri mutsho wonoyo ndi mutsho une wa vha nṱha vhukuma hune ri khou lavhelesa hafhaḽa kha vunḓu ḽashu ḽa Mpumalanga nahone mutsho wa makole u khou lavhelelwa Mkhonto 28 degrees zwo tamba fhedzi uri high temperature dzenedzo dzi ḓo ḓivha dzi vhukati nga ralo dza fhisa nga 35 degrees. Ra ṱuwa hafho ri khou bvela phanḓa kha vunḓu ḽa KwaZulu-Natal hune mvula dza khou vhona dzi tshi ḓo vha dzi tshi khou una hune ri khou ri lavhelesa ri vhona zwo fhaḽa Pietermaritzburg temperature dzi nṱha u swika kha 30 degrees ro ambisa na mvula dzedzo dzi tshi khou una hu khou vhona tshi ḓo ḓivha temperature dzi nṱha fhethu fhambanaho ri khou lavhelesa na fhaḽa Ulundi 34 degrees na fhaḽa Ladysmith. Ra bvela phanḓa nga ralo kha vunḓu ḽa Eastern Cape ri khou lavhelesa fhethu Mthatha temperature dzi hanefhaḽa kha 30 degrees fhedzi temperature dzi nṱha vhukuma fhaḽa Maletswai nga 37 degrees ro ambisa uri hai ndi mutsho une wa vha na makole fhethu ho fhambananaho temperature dzi fhasi fhaḽa Gqeberha nga 26 degrees. Ra ṱuwa hafhu ra lavhelesa kha vunḓu ḽa Western Cape nahone hu khou vhona tshimedzi ḓo vha dzi fhasi Mossel Bay 23 degrees zwo tamba fhedzi uri hai temperature dzenedzo dzine dza ḓo vha dzi fhasi zwi khou tamba uri hu ḓo vha hu tshi khou rothola. Ri khou lavhelesa na hanefhaḽa kha vunḓu ḽa Northern Cape khou vhona tshi ḓo vha tshi khou fhisa vhukuma Kuruman 38 degrees Kimberley 38 degrees ro ambisa uri hafhaḽa hu khou fhisa vhukuma mvula dzedzo dza lavhelelwa u pfela kha vunḓu ḽa Free State fhedzi temperature dzi nṱha hafhaḽa Welkom 37 degrees Bloemfontein 38 degrees ro ambisa uri hai a si temperature dzine dza vha uri dzi fhasi nga u ralo. Vunḓu ḽa North West hanefhaḽa ri khou vhona uri Rustenburg temperature dzi nṱha nga 34 degrees na fhaḽa Wolmaranstad temperature dzi nṱha nga 35 degrees ri sa hangwe na hanefhaḽa Taung temperature dzi khou vhona dzi nṱha nga 38 degrees. U bva kha nṋe Mukololo wa Matsila ndi ri madekwana avhuḓi.